Hello, hello. Relationship te thaka time te na, USA aru Israel nishina ase de. Okay. Aru shadi howa piche te tu Russia aru Ukraine nishina. Okay. Mo rati hoile de ceasefire. Hujur hoise koile larai shuru. To, Aoleang muro na, khatam to kineka time ase? Hobi na. Those who don't want solution, go to hell. Solution nalage koa khan tu mori jabi, jai jabi. People should vote for me because I love people. Inga drugs pa Nagaland la youth khan ke inga murgi bimar nishina banai de ase. Iman young aro handsome chukra ka. Welcome. Honorable Speaker, sir, I would like to congratulate the Honorable Chief Minister, Dr. S.C. Jamir, oh, sorry, Dr. Neiphiu Rio. Sir, it's okay. Sometimes it happens. There is no issue for BJP in Nagaland. Boila to boila, boila to bolda. Mudu khaina na, this is for the guys, okay? Mudu khaina na rasta te pisap nakuri de. I have learned a lesson, but in a very bad way, okay? I've learned this in a very bad way. So, moi, it was around 4 p.m. in the evening, moi nisha ena, colony la rasta, wall ine ase, rasta ine ase, moi ena kurna pisap kuri thakise. To kuri thaki na evening te thakise to, itu side phale para Bolero, dipper to light to pura khuli na Bolero ekta ahi ase. To moi olop ena thakise to. Itu Bolero dikhi na, itu Bolero dikhi na moi ena turn kurise to. Aru itu side phale Tata Mobile ahi thakise. To moi koise, now I have to decide na, kun ke moi la saman to dikhabo koi na. Chari Bolero to maiki bi thakibo pare, Tata Mobile to mistri ekla thakibo. Tata Mobile khan ke ena dikhaisile, picnic jai na aha students khan borta ahi thakise. Usor te punjisile ekta maiki para, "Chai, iman kala." According to you, Valentine's Day matlab kya ase? Okay, according to me, Valentine's Day tu mota maiki umma umma kura la din. Look at this. Then which tribe are you? Mokokchung. Okay, okay. And where do you live? I mean, where do you live, as in Dimapur, Kohima, or where is it? No, no, no. I'm living with my mom. Say hi to your mom. Hi. Hath eman zum zum kuri ase, eman hath bukhai ase. Itya bhal hoi jabo sabi. Aya, aya, moi la matha, aya, etu bi bikhai ase. Aya. Etu bi itya bhal hoi jabo. Chinta nokoribi. Oi, piles bimar bi sai na nasai ho? Malik. Oh, Jimmy, Jimmy, Jimmy. Aja, aja, aja. Oh, pura pa Rathor Singh. Hey, dekchi bhitor te ghusise. Maiki khan kunuba khan toh polabole bishi dukh pai. Aru kunba toh running toh ase, tai khan bi bishi dukh pai. Etu ki karne dukh pai? Same ase de, mota aru maiki khan same ase. Kunba toh etu dangor khan thake. Nana bra toh loose thake. Loose thake, etu toh eneka eneka na hili. Eneka na hili jibole toh naparibo. Ketia bi naparibo, apni dukh pai jabo. Kile main toh maiki khan ke bi etu hi ase toh. Etu toh thik pra apni khan bra toh akiri koa nisna mota khan nisna same apni khan olop chutu size loi kena na olop olop tight pra eneka bandi dibi. Bandi dile toh apni khan ke cow nisna flat hobo, tai hilibole nadibo. Toh apni la cow nisna tight hoise koile toh mane eku disturb nohoi kena apni khan eni polai jabo paribo. Hoile bi etu olop etu hilai hili opor te toh apni khan ke ekdom joldi dukh pabo koina etu janai di ase. Etu pra maiki mota khan, chokra chokri khan, apni khan polabole ase. Mota khan underwear tight lagabi, aro maiki khan bra toh olop tight lagai kena polai sabi. To polai kena apni khan hosa bi etu dukh pai na napai na moi ke comments kuribi. Isor pen napabi, uita sita budi sabo. Chalo, kali rati ami 9 baji nisina ki kuri thakise rati te? 9 baji te tumi humai thakise. Ai, etu toh sob manu kobole paru, 9 baji te toh bisna. Aro 12 baji te uthi kena achanak phone ani kena internet te www.naughtyAmericanGirl. Etu sabi Instagram lo puta kuri ase. Ami ite bisna.